Kaliya patturu turu. Ecche jidukkun nahi ei je amar prayer partner ago, amatte bor magi dor, ei je amar YouTube channel, amar Christian ei je gorbo bor mana, ei majjot je topic amar ecche ama murubbiune baji loyon. Te moro daitto pocche. Te se hollai toma idu mui baddi guri di ekkan hoda parjar obar lai iyot mui toma mujungot theyong. Ei YouTube video bot ja jittun sor, Ishwore tomare otali ashirbad gorok. Te continue se hollai toma idu hujuliyan thebo. Jedok jon amar bab bei ma bon lok, bondhu bandhob, tumi je jidu ago, Prabhu tomare suge mongole ragok, iyen olode amar kamona. Te bondhugun, onek hi hobo, bestotar moddheyo, ham thanar moddheyo, ei Prabhur sebona hamot biji thanar seredi ekka somoy penei toma idu ei je amar Gom Hobor Prochar Mas ei boibottun ei punnor ham, punno hamor bagidar obattai je more ekko topic diye oye, ortat mul hoda dhurinei Ishworo dan dena goragan, ortat dan denagan huttun icche, te huttun arambo oye, te se bepare toma idu just diyen ekkan hoda parjar guribella mui theyong, te continue bor magi diba. Jene amar ei YouTube ei je video channel-un seja onek manye jeno ashirbad pan. Onek amar Christian gorbo, sudu Christian gorbo noi, dan dena belai amar onek ei je bondhu bandhob, hudummo jeno onek ashirbad pan, sedik guri tumi bor magi diba. Te dan dena sombonde ecche mui toma idu diyen ekkan hoda parjar guribatte jangor. Te bondhugun, bego akke se hollai mor ei mul hodan dhurinei mor di ekkan hoda parjar guribar akkedi mui age Ishworbottun bor magim, jene Ishworbo amare onek ashirbad gore. Jiune tumi suni ago, sunor durottun, hayottun, ba jokke somoy po, jiune suniba, Ishwor jeno tomare otali guri ashirbad gore. Se hollai ama monani jeno huli de, ami jeno ei hodani amar bektigoto jibonot, amar mondoli jibonot, amar ei je gorbo jinghani jeno ami ei hodani hi hobo bebohar gurinei, lar sar gurinei, practice gurinei jeno ami Ishworotto ashirbad pei, se hollai mui ekko bor magim. Ami sok bondo guri bor magi. Amar pobitro, pobitro sotto gojen, ba ami tore ekbar huji hoda janer. Icche song tui amare baje ragiyoj, Probhu. Amar ja kichu lage tui otali guri dinedi tui amare dhonno gocchoj, ashirbad gocchoj. Ecche tor ashirbad no pedong ami ecche dinno degi no pelong. Ecche jagai jagai Probhu onek tor punno ham guriye, jai jidu sebona hamot biji agon. Probhu tarare tui otali ashirbad guribi. Probhu ecche tui more daitto doj tor pokke onei hiju hoda hobar lai. Ei je dan dena sombonde, amar dan dena goragan sombonde, dan huttun icche, hittey ami dibong, hare dibong se bepare Probhu. Ei video bo Probhu je jittun sebo, Probhu bekkunore tui otali ashirbad goris. Bej guri ama Changma Baptist Church mondoli member gorbo unore tui otali ashirbad guribi. Ei sikkeni pene jeno Probhu tarao jeno dan denar belai ojolak kolon, bale don. Probhu tor ashirbadtan jeno amar CBC tui otali guri lungei, tui bekkunore ashirbad guris. Probhu tore ami dine rede huji hoda hole ami thum guri nw pari. Karon ei je mui hoda hongor, ei je nijessan pelangor Probhu, iyen toroi dan. Ecche tor ashirbad no pedong. Tui amare doya no gotte ami ei dinno degi no pelong, idikke guri hoda hoi no parlong Probhu. Tui emon amare hoj piyoj Probhu, tor nijo pobore tui amatte ei je de de tui hulli no poroj. Ami norogor agunot Probhu purillo de lokke tui hoj pene tor ekmatro ek guri po olode sibere dan doj. Ar ittun para hi age Probhu? Se hollai tui amare hoyoj, o tomar jibonan je dadali hijebe tumi do. Ar siyen noi tui huji oj. Probhu icche arekbar amar bhei bon, bondhu bandhob, amar church member, je jittun ei Probhu ei je video bo sebo, tor ei pobitro hodani sunibo, bekkunore tui otali guri ashirbad guri. Ar ei Probhu, amar ei video bo recording or somoy, Probhu, amar hoito ei je cameraman age, Probhu, amar je ei je technical support tani bekkani tui ashirbad guris. Tor ejjo ujaratte bekkanire tui bebohar guris. Bekkani amare santi diye uddur guriye Probhu Jisu tona bekkani goji dine bor mailung. Amen. Te ecche more de oyede olode bondhugun, mui je mul hodan olode dan denar goragan, Ishwor bore dan denar goragan. Te ami badi guri sibong, dan huttun icche, honna akke di, hitte dibong, hare dibong se bepare. Te ami hobor pei goda bek jinissani mane je baneye bo olode amar Ishwor bo. Te bekkani di, te bekkani banei porenei nijor hinode adole, nijor arukkannoi te manuj baneye. Ami pobitro Bible-ot ami siyen degi pei. Ei je ami jekke Genesis puribong, Adi Pustok puribong, sekke ami siyen hobor pei. Te ei Adi Pustok, amar se Adi Sisti boibot, Ingrejindi Genesis hoi, di bak sade sade lega agede. Te amare jibonor nijessan borei de. Bread of life hoi, jibonor nijessan borei dinei ami manuchunore jeda gocchi. Ar icche song ami siyen oxygen hisebe ami ei je tanir, peler, carbon dioxide peler, se tar jibonor nijessanne ami baji agi. Te se hollai dede honna age? Ishwor bo amare jibon di. Nohole ami edikke tai baneye, te baneye dol dol jinis icche songsaran ami no delong. Icche ta harone icche ami onek dol dol songsar degi, jinis potro degir, dol dol jinis hei per, dol dol jinis ami hi hobo enjoy guri parir. Ini bekkani tar dan. Te ekjon hi hobo Christian gorbo hijebe, Ishwor bisseji hijebe, Gojen bisseji hijebe daittoan olode amar bondhugun, tare amar onsur huji hoda hona. Jini jini ami piye se bepare huji hoda hona. Mui ekka guri pobitro dhormo sastrottun ekka guri mui madang, iyot lega agede, amar Bible-o nuo niyom, puron niyom. Ei je Ingrejindi polim olode Old Testament, tar pore New Testament. Goda Bible-ot ami rini sele, ei je Old Testament puron niyom, New Testament nuo niyom. Ei goda Bible-o dan dena sombonde amare sikke de. Ami jekke ei je arammottun duri, puron niyomottun durinei ami nuo niyom so ami jede oi, ami dan dena bele soi sagor degi pei amar Bible verse. Te ikke mui ekka guri just ei je mor mone hor mane je puron niyomottun mui ekko Bible adi, ei je amar pobitro dhormo sastro mui lega age, Proverbs, orthat Geni Hoda, ei je 3 bak, ei 9 adit, edikke guri lega age, "Honor the Lord with your possession and with the first fruits all of your increase," sedokke guri lega age. Orthat tumi honor the Lord with your possession, tomar goda dhon sompotti loi Ishwor bore tumi sonman goro, sedokke guri lega. Ar tomar polim phol fruit oyede siyunnoi tare tumi sonman goro, sedokke guri lega age. Tahole dan dena olode sombonde ami jiyeni sibong olode Ishwor bore ami dan dena sombonde. Te polim te amare diye, te ami aro edik guri lega age, Ishwor bo bekkani akke amare di. Te se harone amare bekkani de agede, amar daitto olode tareyo dena. Te ikko ami ei je Genesis, ei je Adi pustogot ami lega, ami hobor pei, siyot ei je Abel ar Koino dan sombonde ami hobor pei. Abel ar Koine olode tara ei je dibei. Te Adam Habar tara dibe po. Te Abele olode te puju palai. Te se hollai begottun pulim te pokta ebong hinode dak halne pujubo Ishworo uddicche te bolidan di. Se hollai Ishworbo ta danannoi huji oye. Ar iye, ami hobor pei aro, te Koine olode, te olode hi hobo, cultivator, sajbaj guriye. Teyo pulim tar hedot ei je utpon oye, se phollo teyo aninei Ishworore dan di. Te ittun ami dan sombonde sikke pei. Tahole puron niyomot tara dan duon. Dan dinedi Ishworbore ei je huji gocchon. Te ami ikko judi dan dena sombonde ami judi ami sigide oi, tahole hi asole Ishworbottun hi dan lage? Hitte tar dan lage? Ta siyen amattun mane hi aiye bola jorete pebar sai, na hitte amar dena dorkar, bondhugun? Te bab bei ma bon lok, amar siyen dol lale babi sana dorkar. Amar daitto olode ami piyei dena. Hitte bele siyen olode amar daitto. Te hitte dibong? Hare dibong? Te icche Ishwor-bo hi asole amar dan no ole te suli no pare? Hamakkai noi. Te ikko olode Ishwor-bor ekkan tar porikolpona olode, plan olode, tar icche, mono icche. Ei je naj ojallodi songsaran, ei je bajeballai, te icche iyen te sorgo rajyo banebar tar plan age, tar ekkan mono icche age. Te se hollai iyot missionary ijebe ta guri po agede sibere te padeye. Te se missionary bo te icche 12 jon siccho te banei jiyegoi, orthat Jisu Kristo 12 jon siccho banei jiye. Ar se siccho hune gom hoboran prochar gurinei icche ama dokken to dokken manuchunore bajoni gocche. Jene ami tar hodani ei je prochar gurinei icche ei andarot agede ei rejjoan ami sorgo rejjo hijebe ami por rejjo hijebe ami banei pari. Te se hollai ikko, e se hollai tar pokke hone onek amar je ham gotton, ecche jaga jaga pastor, evangelist, bibhinno ecche Ishworo punno haman gotton. Te siunotte amar dan dena dorkar. Te siyen bele danan ami dibonge olode hi? Hi obo? Nijer mane ekkere monot duk guri, bale amar de pore, no dile bele mondoli more iye, iye hone murubbi hone iye, hi obo, more bodnam guribak ba more criticize guribak, sidikke noi. Amar olode lega agede mone prane dan dena. Idik guri amar Changma Bible-ot lega age, mui ekka guri made sunang iyot. Ishwor hon dhoronor manuchunore, hon dhoronor dan diye onore Ishwor hoj pai. Iyot Korintiyo mondolire ei je tar 2 lombor sidiyanot 9 bak, ei je 7 adit, 9 bak 7 adit ikko guri lega age, "Je jedok dibatte mone hoi, te sedok do. Je jedok dibatte mone hoi, te sedok do. Ekjonor lager bili te mone hong no hong guri no dok, haron Ishwore mon huji guri diye onore hoj pai." Haron Ishwore mon huji guri diye onore hoj pai. Ingreji Bible-ot lega agede, "God loves a cheerful giver." Te se hollai bondhugun, ami ja kichu di, ecche gurib dukkire dan guri, ecche hinode, hi hobo, rani milere ami di, bap mane ye posa honore ami dan guri, Ishworo rejjotte ami dan guri, somajot di bondhugun, ecche ami jeno mone prane nijo huji ami di sini. Tahole se danor pholan ami hamakkai pebong. Te haron hicche bele lega agede, "God love cheerful giver." Mone prane jiune don Ishwore siunore hoj pai, sidik guri lega age. Te bondhugun, ecche se hollai bana ei je dan denar asirbattan, dan dile balokkani mane lab oi. Te Ishworo rejjotte ami dan di pari. Aro icche dan dena belai medical science-ot onek research gocchon. Ama doctor-une icche jara research, gobesona, porikke nirikke goron. Tara ikko doctor-e hoyede, research gurinei piyede, dan denar balokkani upohar age. "Giving is good for our heart" hoyede, mane dena nahi amar heart-otte medicine hijebe, daru hijebe ham gore, se hollai amar dena dorkar. Te ikko hodan olode, hittey ami dibong? Te amar danani no ole hi Ishwor bo suli no pare? Na, hamakkai noi. Tar othaliye dhon sompod age, he no puriye dhon sompod age. Tar amar dan noi, tar dorkar nei. Te icche bele Ishwor bor hitte mane lage, tar rejjoan uddor guribellai, ei pittimiyan sorgo banebellai, sorgo culture loi boron guri dibellai, icche tar pokke jiune ham gotton, icche pastor, evangelist, icche missionary ham gotton. Se manuchunor boron pujon, songsarot lagede jinissani hi hobo, boron pujon guribellai, bondhugun, se danan lagede. Se holla ami jene huli no hocche guri huji mone guri ami dan dokkine dei. Se bepare icche ami hoyekkan hoda ami sigibong. Te aja gorong je tumi mone prane sini suni ago ba ei video bo seba, tomar hamakkai Ishwore otaliye guri ashirbad guribo. Te icche aro jemon lega agede ei je nuo niyomot, ami jekke Book of Acts puri, ei je apostolunor hamani, tara hi goron sekke dinot jar jedok lage ja sompotti bele tor ek hotta bui age, ekjonor bele ek dola sona dola age. Te bele jar jiyen sompotti age tara ek somare hi goron, aninei siyeni apostoluno adot tara gojei donni. Te tara bijinei jar jedok lage, te siyeni tara hi obo? Hi jar jedok lage siyeno tara lagede mojim siyenore bak guri don. Edik guri tara saleyon. Te bondhugun, se hollai ecche tahole amar hi gorana? Ishshorbo rejjotte amar dan dena. Ishshorbo punno haman jara gotton, siyunore dan dena, siyunore sahajjo gorana. Se hijebe danan ami sigi parir. Te iyot ami ei je Genesis adi pustok hine obode amar adi sristi boibo, adej bak bejadi iyot lega agede, Jakobe ei je 10-ek ei je dibar lai te ham heye. Ebong ei je iyot lega agede, tui dibede bek jinissani darai 10-ek hamakkai ei je dim guri honna hoyede Jakobe. Tahole polim dan denan huttun arambo oye? Ei ami Bible-ot degibe, Jakobe polim de 10-ek. Tahole 10-ek ano ei je Bible-ot lega age. Te se hollai bondhugun, icche bap bei ma bon lok, majo moddhe hoito nireditte jingani eje, hoito hine hoide ijeb nigej guri, icche bele amar hi obo, bajar horoj thik moto no per, icche bele amar ai income nei, ekdagi onek manye ami hoi, "Oh, a hene didongoi, ami nije suli nuarir." Siyen noi. Tumi bele ekkere di hebade compulsory diye poribode, siyen noi. Not reluctantly. Bele aro or under compulsion. Siyen noi. Mone no hoye guri tumi no do. Ecche tumi NREGS por, NREGS bele 2000 sombondi Ishshorbo bakko, Ishshoror rejjotte ta punno ham gurinei ta bakko bichchejjo guri tumi thodo. Se 2000 tengar bele 200 tenga tumi honodin hine hoide bele no pele no hei thebade siyen noi. Je jedok di pare te sedok ashirbad pai. Aro lega agede, "Duo tomare diya obo." Give and it shall be given to you. Sedik guri Bible-ot lega. Jedok pej di pare sedok gom. Hitte bele Ishshorbo mone prane diye onore te huji oi. Jiune tara mone prane don, siuno ugure te ektal huji oi. Se holle amar daitto olode dena. Amar dileman monan hine hoide hi obo, fresh thebo. Amar heart-an, ontoran gom thebo. Se hollai ei je lonattun denan besi ashirbad. Te tumi judi hono jonore hi obo, pani sidi dije ode, pani sidi dile tumiyo nije bijiba. Hono jonore judi tumi ashirbad gorode oi, hono jonore tumi dode oi, tahole se danor phole tomar monano pobitro obo. Pobitro ole monan gom obo, tomar ayu lamba obo. Te se hollai denar ashirbadtan olode begottun siyen. Icche ami digidei bej guri ei je medical je team research guri siyonne, huli manuchun, osombo mane je hi obo, selfish manuchune tara heart-or problem, bibhinno physical complexity hiye somossa tara bugon. Ar jiune dan goron sanne siune heart-ani gom thai, tara onek dol dale suge sandiye mane jingani adan. Asole ami iyeni, iyen mor, uon mor, iyen mor gurir, sini asole amar haror personal hinde bektigoto sompotti noi. Hitte bele icche judi ei je murile, daj guri muri gele, ei je nijechan je mui thanongor, iyen pure gele goi bondhugun, ar se sompottini hono ami ni nuari goi. Te se holla Ishshorbo satte tumi ja po, sini tumi do. Tomar samortho onusare huji mone do. Because God loves cheerful giver. Te olode mone prane huji mone iye hi obo, dan donne siunore te gom pai. Te icche hitte ami dibong? Icche ama Changma jatto, ama Changma jatto icche andarot agon. Te icche onek icche Changma jato bidire ami hobor pei, gurib dukki, rani mili, aro hine moddhe icche bap ma nei, sora iye neiye, iye posaba agon. Te icche onek dukki manuj agon. Te siunore sahajjo guribar laiyo amar icche dena dorkar. Te se hollai jar jedok ami, jar jedok ashirbad peye Ishshorbottun, ejo ami huli no gurinei Ishshorore di. Ami jekke dibong, sekke ami ashirbad pebong, sidik guri lega age. Te ami dine rede amar Ishshorore huji hoda hona dorkar. Aro lega agede, ami judi mone mone babi di oi, bana icche dinnobo Ishshorbo tore hi ashirbad gurise ekkan list bana. Prottekti ei je ashirbadtani tui ekkan ekkan guri gun. Count all your blessing one by one. Te tumi ei je prottek ekkan, "O Ishshor, tumare ei ashirbad gojjon," huji hoda hole, "Dhonnobad. O Probhu, tumare icche iddur song tui baje rageyoi, dhonnobad," huji hoda tore ektal. Ecche bela o more tui gom ma bap doj, siyenotte tui huji hoda hobar oi. Ecche bela ama pastor bo bela o ekko gom bamo pastor doj, huji hoda hona dorkar. Ecche mui ei hettan gocchong, ektal Probhu tor ashirbade hinode mor utponno oye. Mui bade pani hei parong. Siyollai huji hoda hona dorkar. Mor je okto mujim pet puriye, Probhu senotte toi ektal huji hoda. Sagor amar guni no puriye huji hoda hobar amar age. Hitte bele ek dagi jemon bhat hei nw paron, doctor degei pannoi, ruchi nei, hei nw paron. Te se dhoronor tui ektal hebar oi, senotte tor huji hoda hona dorkar. Te iye puron niyomot lega age, gurib dukki degile tui sokkun mane hi hobe, hadi no de. At least to samortho onusare tor hi nang hoide tui parocche doge tui tarare sahajjo guri, sidik guri lega age. Te ecche New Testament-ot aro amar hi hoye? Prosarok Pole hotte, ei je Romeo 12 bak 1-adit hotte, tomar je hiyen age, tumi siyen jeda dali hijebe utsorgo goro. Ortat je hiyen amar age, Prosarok Pole arekkan jagat hotte, mui je baji agong, ibe mui nije noi, ibe olode mui Kristo iyot mui baji agong, Kristo mo siyot baji age. Tahole tui judi Kristotte judi baji thacche oi, hamakkai to ei hiyan tor dabi guri nw paribe ar. Iyen Ishworo hiye, iyen olode, ei hiyan olode Kristor ongo lega agede. Te iyen judi tor ongo ole, ei attano tui mannyere hi nang hoide huti guri nw paribi, mannye jinis sur guri nw paribi. Tar pore hi nang hoide ei sokkuno tui mannye jinis lob guri nw paribi. Ei je mannye mogo poro ma bono hitteni tui lob distini sei nw paribi. Aro ei sokkun, ei hiyan bekkani tui bojei doi. Se holla hotte ei je Romeo 12 bak 1-adi iyot, iyen pobitro dali hijebe gojei don. Te pobitro dali hijebe jekke ami gojei dibong, tahole Ishworotte jinghani hadana, siyen ekkan dan. Ei nuo niyomot mane se bepare sikke di. Te aro do se bepare aro sagor lega age, hare dan dibong, guribunore dan dena, rani mileunore dan dena, aro hi nang hoide, iye Prosarok Pole hotte, sadhugune, je sadhugune tomatte bor mai dedon, ei je Ishworo punno haman gotton, bondhugun, siyonotteyo dan diballai amar Prosarok Pole bekkunore hi hobo, ussuni tuli di, ba hi nang hoide te ei je ujuleye, hujuli gocche. Te ekku amar daitto olode jar je jedok Ishworottun ashirbad peye, se ashirbad onusare amar samortho onusare huji mone dan gorana. Te iyen olode dan denar ashirbadtan. Te ekku ami tahole mondolit hingiri dan dibong? Te iyot aro hitte dan dibong, iyot lega age, Ishwor bo tar sidu gojei dibatte hoye. Exodus boibo ami jodi pojoj, ei je bang made de oi, siyot dano sombonde porak porak guri bange de. Hitte bele ei je dhormoghor tulibatte ami dan di pari, amar hamakkai dan dena dorkar. Karon se dhormoghoranot Ishworo bahini obo, onek manye siyot ene Ishworo pobitro hoda sunibakki, mon phirebak, tara monani dol obo, tara gorbot hinode ashirbad pebak. Te senottai dhormoghor tulodeo dan dibatte iyot lega age. Te aro iyot ei je Ishworo sundukko baneballai dan dibatte hoda hoye iyot lega age. Guru thagurune oi je poja guriballai, ortat je dhormo gurune je jajok, sekke priest elak, siunor pojakkani hinode banebatte dan dibar hoye. Iye olode nuo niyomot. Te aro iyot ami manjore sahajjo guribatte ei je Deuteronomy 14 bak 28 hoite 29 badi ami lega, ami judi made de oi, ini poriskar oye porak porak guri lega age, manjore sahajjo guribatte amar dan dena dorkar. Te ei iyenottun ami silonge, nuo niyom ok, puron niyom ok, amar Bible-ot porak porak guri bange di age dan dena bepare. Hare dibong, hitte dibong, hinguri dibong, siyen bari important. Hare dibong, judi question guri de oi, ami judi proshno guri de oi, number one ede Ishwor bore, Ishworo ham goronne siunotte amar dan dibong, siun pastor ok, missionary ok, evangelist ok, ba hine hoide hono ekko dayok ok, ba je hono ekko mane hi hobo, Ishworo sebona ham guri ok. Te mondoli bidire agonne onek gurib dukki rani mile, ecche bap ma neye, se posa baunotte dan di pari. Ar somajot judi hono mongolotte pobitro punno hamatte judi magonne oi, sinotte amar dan dena dorkar. Tahole ami clear olong, hare dibong, te hitte dibong, hitte dibong olode se hamani dol dale oi para ami dibong. Te hingiri dibong olode ba ekkere uju, mone prane ami hi hobo, huji mone dan dena. Karon lega agede, ei je Korintiye boibot lega agede, ei je 9 bak 7 adit lega agede, Issore mono huji oye guri donne sigunore hoj pai. Tahole sokke te hoj pai, sidik guri lega age. Te bego sese bondhugun mui aro ikko ei je thum guribar agendi toma idu mui ekkan hujuli gojem. Te icche ami maje moddhe danor sombonde ami bhul buji. Icche ek dagi honne, "Oh, mottun heba deba nei, mui hene dim?" Siyen noi. Tor je ekkore mane aji buji degi siyen mondoliyo dabi no gorer, Issoro ham goronne, gottonne siyuniyo dabi no gotton, no sadon. Orthat tui je ashirbad piyoj, icche judi 10-cho suguri ulot judi jumot doron de oi tor, sittun tui ikko degi, ikko bijibo jai, ja paj 20 tenga paj, 30 tenga paj, sibe Issoro nange tui degi. Ar judi 1 kg morij pacche oi, 1 kg morij bijinei bele tui dhora jok, hi hoi, 200 tenga piyoj, to 200 tengar tui ja adot tui degi. Ikko hola sora bili bijinei ekkani dam tui degi. Tui ja mono huji tui degi. Sekke se danan hi obo, mondolitte upohar obo, tar pore totte upohar obo. Ar judi mone no hoi tui docche de oi beja, iye, monot duk guri, tahole se danor hinode punnor bagidar hiye tuiyo ode noi, mondoli jiyune tara mane lobak, tarao mane hi obo, se danor bagidar odak noi. Te se ola dan denan olode mono huji raji guri dan dena. Te ikko bego sese olode ei je dan dena belai ami sigilong icche, ei je amar Gom Hobor Prochar Mat boibottun ami hitte dan dibong, hare dan dibong, hinguri dan dibong. Te ei bepare aro amar porobottini onek amar je hi obo, Issoro ham guriye, punno ham guriye tara toma idu dole dole pora pora guri bangi dibak. Te dan debar sombonde ami jini jini sigilong, bondhugun, ami sini monot ragenei amar mondolit, te amar gorot ami ini hamot laibong, amar somajot ami hamot laibong. Tui digibede tahole Issore hamakkai hamakkai tore ashirbad guribo, to gorbo bore ashirbad guribo, tore dinedi tor mondolit ashirbad ebo, ebong se mondoli darai je somajot tui agoj, sidu ashirbadtan hamakkai hamakkai loiboi. Aro hicche bele ei je lega agede Bible-ot, hinode je, hinode pani sidi de, je manjore de teyo nije bije, je dan gore bana se jibe pai, sibe je mane laboban oide noi, jibe dan gore teyo hamakkai hamakkai te hi hoi, ektal ashirbad pai, upohar pai. Lega agede hitte bele iye research gurinei piyonne, ei je denan hadotte amar ontorotteyo gom. Te icchette iddur song ami bondhugun ami sigilong. Te iyeni mui toma idu hujuli gojangor, je je mane ei je YouTube video bo tumi seba, ebong Issoror hodattun mui tomattun je mane toma idu di ekkan hoda parchar gurilung. Iyen mor mono hoda noi, mui nije Bible-ottun madeyong, ei pobitro dhormo sastrottun mui ei je hodani parchar gocchong. Iyeni oti sotto hoda, porikkito hoda, iyen do porikke peye hoda. Te iyeni judi ami hamakkai, ami judi bicches guri de oi, pale de oi, hamakkai hamakkai toma gorot, tomar hinode bektigoto jibonot, toma mondolit, tomar hinode somajo sidu hamakkai ashirbad lungiboi. Te iyeni honei mui ar besi lamba lambi no gurinei, jedok jone tumi ei video bo tumi hayottun ok, durottun ok tumi seba, monojog dinei tumi hodani suniba. Issore tomare bekkunore ala jela guri, o taliye guri ashirbad gorok. Amen.